Namanya siapa Bapak? Nama saya Pak Paras. Udah nyampe Desa Legok, Kecamatan Lobener. Ini mau asesmen rumah roboh bareng rekan Mas Dwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juga pada hari ini kami dari Sos Relawan Kalian Kabupaten Indramayu di Desa Legok ya, Kecamatan Lobener. Nah itu yaitu ada rumah roboh pada waktu hari apa Pak? Hari Rabu ya. Ini Bapak angin Pak, pohon Angin ya. Nah di rumah itu ada berapa orang? Ada 4 orangnya. Terus ada yang siang nggak? Nah pas kejadian ada yang timbun atau apa? Nah luka pas nggak ada di rumah ya? Ya baik. Saya dapat informasi kebetulan sama kami di Desa Legok, dan hari ini mau asesmen yaitu kunjungan benar atau tidak rumah roboh seperti itu. Dan di sos biasanya ya ini melihat keadaan rumah dulu, terus kemungkinan ini Pak, misalkan ada yang bisa rumah roboh terus kasurnya pada rusak atau bolong atau apa, kayak kalau makanan pasti ada Pak, makanan, tapi kalau misalnya kasur melihat keadaan dulu ya, itu Pak. Kalau masalah rumah bukan karenanya itu di instansi lain seperti kayak Basnas, seperti itu. Basnas juga ada kayak makan ada ya Basnas, tapi smartphone, tapi rumah bisa juga sih untuk kalau itu hanya itu Pak, ya kayak kasur betul. Mungkin di apa sekarang berat ya menuju ya siap. Kita bergerak ke rumah roboh, yaitu tindakan asesmen dulu dari Dinas Sosial atau Relawan Tagana Kabupaten Indramayu. Namanya siapa Bapak? Nama saya Pak Paras Kadi Pak. Bapak Raskadi. Pak di rumahnya ada berapa orang Pak? 5 orang yang aku takut saya 5 orang. Pas waktu kejadian itu seperti apa Pak? seperti ada angin Pak. Itu saya kaget gitu ada angin langsung itu Jam berapa itu Pak? Jam 4 sore ya? iya. Terus ada orang nggak di dalam rumah? Nggak ada anak saya masih kecil juga main di depan Pak. Nah, pas ada angin itu ada nggak yang di rumah masih? Oh itu rubuh atau apa? Ada nggak? Ada tetangga saya Pak. Itu rumah kamu tuh rubuh, ada angin tuh ya. Itu. Saya kan dari tadi tuh lari ke sini gitu lari dia kejadian rubuh. Berarti kurang lebih udah berapa hari nih Pak?
Ke desa sudah laporan ya Pak ya? Udah. Ya, hasil laporan saya juga dapat informasi dari desa Pak ya. Konfirmasi ke Dinsos. Kemudian saya dari Dinsos ya, relawan Tagana, Dinas Kabupaten Bogor sama Kang Dwi yang ada yang benar. Insya Allah saya ajukan sama Pemda benar ya Pak. Mudah-mudahan harapan Bapak ini apa yang harapan rumah ini? Apakah dibetulin, apakah minta bantuan apa, coba? Ya, minta bantuan lah. Biar rumah saya baik lagi. Ya, Bapak kasih informasinya dan kalau sudah asesmen ternyata betul ya Pak. Ya, mungkin sedikit tambahan Pak, barangkali harapan saya yang punya rumahnya pastinya kena kejadian bencana angin ini supaya dapat realisasi pembangunan seperti layak huni lah Pak. Ya mungkin kami juga koordinasi dengan instansi lainnya ya Pak ya. Mudah-mudahan merespon juga ya Pak ya. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kami sudah menghadapi warga desa Legok yang rumahnya roboh. Kami datang ke asesmen, ternyata betul beliau itu memang rumahnya sudah tidak layak juga. Penyebabnya yaitu karena angin kencang pas pulang dari Talil, tiba-tiba rumah itu sudah barusan roboh. Kedengaran dari masyarakat tangganya langsung respon minta tolong tetangganya untuk amanin barang-barang yang masih ada di dalam. Semoga kepada kami untuk melaporkan respon kasus roboh ini secepatnya ditanggulangi, tetap koordinasi dengan instansi lainnya yang punya kewenangan seperti itu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.